Tariki ibyo biganza byawe. Inuye mikono juu. Akanya gato dusengere. Muda mchache tuombe. Igihugu cyacu cy'u Burundi. Nchi ya Burundi. N'abarongo igihugu cyacu. Viongozi wetu. Tangu ubasenge. Tuanze kuombea. Nimba wikunda. Kama unapenda. Ukunda igihugu. Reka data ushobora kuba uri hano. Unaweza kuwa upapa. Ufise umugera. Uko na mubi watewemo n'abadayimoni. Yesu umeweka na ngo kudakunda igihugu cyawe. Penda nchi yako. Ariko nagomba nkubwire. Lakini nakwambia. Nimba wikunda. Ukaba uri mu gihugu cyawe. Gerageza urwane intambara yo gukunda igihugu cyawe. Kandi ugisengere. Ibiribwa ngo musengere igihugu cyawe. Bicaba amahoro. Namwe muzoba amahoro. Reka dushire mu biganza igihugu cyacu. Nabi Imana yasizeho kugira ngo barongore igihugu. Kuva kuri mukuru gushika kuwo hasi. Kuva kuri perezida gushika kuri nyumba kumi. Tubashire mu biganza by'Imana. Nibaroranirwa natwe tuzororanirwa. Nibaba amahoro natwe tuzoba amahoro. Tunze ibiganza tunze igihugu cyawe cy'u Burundi cyakuvyaye. Imana ntiyihenze kuvukire mu iki gihugu. Kandi iki gihugu gahunda zokigira neza ni wowe hamwe n'Imana. Mana data wa twese turasengeye igihugu cy'u Burundi tugisize mu biganza duhereye ku mukuru w'igihugu. Reka zigame nawe nabo bakorana turahagaritse imigambi yose y'abadayimoni mu gihugu cy'u Burundi. Abaganza bose turabasengeye Imana y'amasezerano turasezeranye mu gihugu cyacu. Mana yo mu ijuru turiteze ayo masezerano. Nicyo gituma tumuhamagare Mana utabare utabura imitego y'umutesi kureho inama ya Shetani ibikorerwa mu gihugu, ibikorerwa ikuzimu, ibikorerwa mu kirere, ibikorerwa hanze y'igihugu byose turabisabuye. Ibyohungabanya igihugu kugira turoranirwe, kugira repatasi itere imbere n'abarundi n'abarundikazi. Usengera igihugu cy'u Burundi. Tanga iyerekwa mu gihugu cy'u Burundi. Abarongozi b'u Burundi baha umutima umwe, bahuze umutima n'inama kugira ngo baturongore utugomba Mana. Turabasengeye bagirire neza, tugirire neza. Niba bagirira neza tuzoba tugirire neza. Niba barinda niba bazigama tuzoba tugirire neza. Mana turagushimira tumukomera amashyi y'umuntu mu izina rya Yesu. Amen. Niba hari umuntu abyumva atere haleluya. Ndabyumva hari ibihe byiza. Na nasikia pana majina mazuri.